Mae'r gwyddonwyr yng Nghanada wedi gweithio mas sut I fesur faint o Pipi sydd mewn Pwll Nofio. Grêt. Pam? Cwestiwn da, Al. Ar wahân I ddŵr, y prif beth mewn Pipi yw rhywbeth o'r enw urea. A gan bod urea yn bodoli mewn pethau fel chwys a ffoer, dyw e ddim yn ffordd hawdd o fesur faint o Pipi sydd mewn Pwll Nofio. Tricky. Be byswn i'n neud yw mesur faint o potassium aesulfame sydd yn y dŵr? Be? Wyt ti'n gwybod y sweetener yna sydd mewn llwyth o fwydydd, ond sydd ddim yn cael ei dorri lawr gan y corff, ac felly yn dod mas yn y pipi? Wel, ie. Dyna beth wnaethon nhw. Made sense. Cario ymlaen. Right, so felly os oes potassium acylsulfate... Aesulfame. Aesulfame yn y dŵr, mae wedi dod o'r pipi. Ie, dyna beth o'n i'n meddwl. Nath y gwyddonwyr ffeindio ar gyfartaledd mewn Pwll Nofio cyffredin bod bron i 34 litr o BP ar y pwll, neu 17 llon botl o pop. O, ma' hwnna'n atgoffa fi, Rhys. Fi wedi bod yn gwneud arbrawf gyda Pwll Nofio hefyd. Do fe? Ti'n gwybod yr arogl yna ti'n gwynto am hob Pwll Nofio? Clorin, y cymegu maen nhw'n rhoi mewn I lladd bacteria a cadw dŵr yn lan. Ie, ond na. Ti'n gallu gweithio fi pa un o'r rein sydd gyda clorin ynddo? Hawdd Al. Bwced rhif 2 sy'n gwynto fel Pwll Nofio. Dim bwced rhif 1? Na, bwced rhif 2 yn bendant y clorin yna fe, so bwced rhif 1 yn gwynto o dy byd. Be os ni'n gweithio ti bod yr un faint o clorin yn y ddau bwced? Ond mae cynhwysyn ychwanegol yn bwced rhif 2, a ni wedi bod yn siarad amdano fe yn barod. Sa'n ddeall. Oedd rhaid I fi ychwanegu fe cwpl o ddyddiau yn ôl, pan oedd neb yn edrych, achos mae fe'n cymryd spel I adweithio, ond nathon nhw ddal fi ar y CCTV. Ti'n gweithio fi? Taw arogl Pwll Nofio yw PP? Ie, mae'r urea sydd yn Pipi yn adweithio gyda clorin I greu tricloramine, a dyna beth sy'n creu'r arogl yna. A ti'n gwybod pan ti'n cael llygau coch ar ôl nofio, tricloramine sy'n achosi hwnna hefyd. Felly y neges yw I fynd i'r tŷ bach cyn bod chi'n mynd I nofio. Ie, mae Pipi yn y pwll jyst yn wrong.